yawng ngwipyaw a lu kabu gara ai jahpawt madat rai u ga, ngu nna shawng nnan shakram dat nngai law. Dai hpawt anhte yawng hkra hte kalang bai hkam la lu na mungga gaw, Wunpawng hka nan mung de shang madu lu na matu chye da mai ai lam ni daw 5 rai na hku re ai. Ndai hpe gaw anhte Yawshu laika daw kaba 7 hpe mahta nna e anhte hkaja mat wa na re ai. Ndai Yawshu laika daw kaba 7 hta hpa lam hpe tsun da ai i nga jang, Yawshu gaw Yerihko mare kaw na she dai Bethela sinpraw maga na Bet-Awen ngu ai makau kaw she Ai ngu ai mare nga ai da. Dai mare dai hpe shanhte gara hku zing na i nga na shanhte masha shangun dat ai. Dai de kinyu sa shangun dat ai shaloi he, kinyu ni gaw bai wa na hpa tsun a ta nga jang she, dai de sa gasat na matu masha nau n lang ra ai. Anhte kaw na masha 2000, 3000 daram sa nna gasat jang pyi mai lu na re, ngu na tsun ai. Dai hku re yang he, Yawshu mung dai hpe madat la na e, shi gaw, e, mai kaja sai nga nna shanhte wa gasat na matu dat dat ai. Dai shaloi hta she sa gasat ai hta, ndai Israela amyu sha ni kaw na masha marai 36 si mat ai lam hpe mu lu ai, rai na shanhte gasat ai n dang ai. Dai ten hta she Yawshu gaw grai myit n pyaw na shi na palawng hpe gang je kau ai. Dai ten dai prat hta palawng gang je kau ngu gaw, myit ru ai, myit yawn ai, pawt sindawng ai ten hta galaw ai lam rai wu ai. Dai ten hta she shi gaw Karai Kasang hpe hpa tsun ai i nga jang he, hpa baw rai nna, ndai amyu masha ni hpe anhte n gasat dang la lu ai rai. Dai hku mi kaw na n dang na re nga jang, anhte Yawdan hka ndai hkran de n rap wa sha, wora hkran kaw sha naw nga nga na rai nga ai le, ngu nna Karai Kasang hpe tsun ai. Ya ten hta shi gaw dai mung kaw nga ai Hkanani masha ni, Amori masha ni yawng a shawng e kaya ai hte hpawn rai nna Karai Kasang hpe shi tsun ai lam hpe mu lu ai. Dai ten hta Karai Kasang gaw hpa tsun ai i nga jang he, Yawshu hpe she, rawt u, nang hpa rai nna gum dagup ai rai, gum dagup nga ai rai. Ndai Israela amyu sha ni gaw ngai hpe shut sai, hpa rai na i nga jang, ngai tsun ai ga hpe madat ai, nga na tsun ai. Dai madat ai lam gaw, Karai Kasang hkum galaw, hkum la, ngu na tsun da ai lam hpe lale nna galaw mat wa ai lam a majaw, yubak a majaw, mara a majaw byin wa ai lam hpe mu lu ai. Rai yang gaw, ndai kadai galaw ai rai nga shaloi, tam dat yu ai shaloi she, Ahkan ngu ai mying ai langai mi wa re da. Ndai Ahkan ngu wa gaw Yuda amyu kaw na Zera lakung Zabdi dap na Hkarmi a kasha ngu nna shachyen da ai lam hpe mu lu ai. Ndai rai yang he, Ahkan hpe mung shaga la rai nna she san yu shaloi she, Ahkan, nang ndai kaja wa nan nang la ai re i nga jang, n makoi magap ai sha tengman ai hku tsun u nga jang, kaja nan shi gaw ndai Karai Kasang hkum la ngu na majai kau ai rai hpe la ai lam hpe chye na lu ai hku re ai. Dai hte maren, ndai Ahkan wa hpe shaga la nna she, mara lu sai, na a majaw anhte yawng hkra hte ndai hku rai nna majan sum ai, jan jau hkrum ai lam ni byin pru wa sai, ngu nna tsun ai. Dai hpang e she Ahkan hte rau ndai shanhte yubak mara hpe jeyang ra na re majaw, Ahkan hte rau sha shi nta masha ni hte shi la da ai arai ni yawng hkra hte hpe ma hpai rai nna she, shanhte gaw ndai hpe woi mat wa na hkra de woi sa i ngu jang he, Ahkura kadit ngu ai de woi sa ai. Dai kaw du ai ten hta she, kaja wa nan nga ma nga rai ni yawng hkra hte shanhte kashu kasha ni hte hpawn Ahkan hpe wan nat kau ai lam, jeyang ai lam mu lu ai, nlung hte kabai sat kau ai lam hpe ma mu lu ai. Dai lam dai ngut bat ai hpang he, dai kaw she shanhte ni gaw nlung sumpum da na she, dai kaw tawn da ai da. Dai shara dai na amying gaw Ahkura kadit ngu na ya dung du hkra shamying da ai ngu hpe ma chye na lu mai nga ai. Ndai lam hta anhte ahkyak ai lam hpe anhte chye mai ai lam gaw hpa rai a ta nga jang, shawng nnan ndai Karai Kasang gaw tengman ai lam re, Karai Kasang gaw dinghpring ai wa re. Dai hte maren, shi tsun ai hte maren ga hpe madat na matu ahkyak ai lam hpe mu lu ai. Ndai lam hpe gaw anhte Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika 1, daw kaba 5, daw kaji 6 hta ndai hku ka da nga ai. Nanhte a gumrawng gumtawng ai gaw mai kaja nga ai n rai. Matsi loi mi gaw muk tawng ting hpe shawawm dat wu ai, nanhte n chye nga myit ni? Nga ka da lam hpe mu lu ai. Ndai lam ndai gaw hpa majaw byin ai i nga jang he, majan gasat ai aten hta shanhte na gumrawng gumtawng ai lam hpe mu lu ai. Shanhte Karai Kasang tsun ai ga hpe madat ra na malai, tinang hkum, tinang a maje majang hta shamyet shanat na galaw mat wa ai lam hpe mu lu ai. Dai lam dai hta gumrawng gumtawng ai lam hpe ma anhte mu mada lu ai. Ai, ndai wa gasat na matu gaw, shanhte hpe gaw masha 2300 hte pyi dang ai re nga, ndai zawn re ga lawm ai. Ndai gaw, tinang na hkum hpe n-gum ja dum ai, Karai Kasang hpe shawng anhte nambat langai shara kaw n tawn ai sha hkawm sa ai lam hpe mu lu ai. Rai na she, myit na Ahkan gaw ndai matsi zawn rai taw nga ai. Kachyi mi sha rai timung, yubak mara a majaw yawng hkra hte jang jau ai lam hpe mu lu ai. Myen ga malai hku nga jang gaw, ngahkung ma tagaung chyawng tali lung puk nga ga nga ai. Ndai zawn re ga hte maren, anhte ya na Ahkan langai mi a majaw e jam jau hkrum mat wa ai lam hpe ma asan sha rai na anhte mu mada lu nga ai. Rai na she, anhte Tara Jahprang laika daw kaba 10 kaji 17 hte 18 kaw ma ndai hku ka da nga ai. Na a Karai Kasang Yehowa gaw garai ni a Garai, madu ni a Madu, galu kaba ai, daru magam re ai, hkrit kang mai ai Garai Wa rai nga ai. Shi gaw myi man n tau, manawn kumhpa n sha ai. Jahkrai n mai gaida gaina ni hpang maga tara dara ya nna, shingbyi zaw nam ni hpe tsawra ai hte lusha hpun palawng jaw ai wa rai nga ai. Ndai lam ndai kaw gaw Karai Kasang a tsawra ai myit hpe ma mu lu nna she, Karai Kasang a hpung shingkang hte shi kaning re daru magam rawng ai wa re nga hpe mu lu ai. Ndai lam ndai hpe gaw anhte Yawshu gaw kam ai lam hpe mu lu ai. Rai timung, ndai Karai Kasang a ga madat ai, Karai Kasang hpe n kam ai, Karai Kasang tsun ai hku n hkan sa ai wa a majaw, ndai Israela amyu sha ni gaw jam jau kaba hkrum sai lam hpe ma mu mada lu nga ai. Rai na, anhte Galati ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 6 kaji 7 hta ma ka da nga ai lam gaw, lam hkum dam myit, Karai Kasang hpe n sawn n sang di lu na n rai, masha gaw gat hkai ai hte maren dan la na ra ai. Ndai anhte grai chye ai ga, anhte galoi ma na ga ai ga sha re, sai ti atai ye ya lik mi nga, tinang gat hkai ai gaw kaja ai nga jang, kaja ai hpe anhte dan la lu na, n kaja ai hpe anhte gat hkai ai nga jang gaw, n kaja ai hpe dan la lu na nga lam rai nga ai. Ya ndai ten hta mung, ndai Israela amyu sha ni gaw, Ahkan langai mi a majaw shanhte n kaja ai hpe dan la lu mat ai lam hpe mu lu ai. Dai hpe shanhte ni gaw shut ai re hpe chye ai hte kalang lata nan Karai Kasang hpang de nhtang wa nna me, dai marai langai mi a shut hpyit ai mara hpe shanhte ni gaw Karai Kasang a man e yin la nna me, jeyang ai lam hpe mu lu ai. Rai yang gaw, anhte ndai lam ndai ni hpe bai hpungdim na matu gaw, anhte Esaia laika daw kaba 61 kaji 8 hpe hti na nngai. Ndai kaw na hpe anhte jawm myit yu mai nga ai. Hpa ga da i nga jang he, kaning rai nme law, ngai Yehowa gaw malang ai tara hpe sharawng nna, kashun kashe hte n hkru ai hpe n dawng nngai. Tengman ai hku hkan let, ngai shanhte hpe nhtang jaw nna, htani htana ga shaka shanhte hte tawn da na nngai, nga ndai Karai Kasang a ga sadi jaw da ai lam hpe asan sha mu lu ai. Karai Kasang gaw gara baw hpe ra ai nga hpe anhte yawng ma chye nga ai. Rai yang gaw, anhte myu sha ni hku na mung, ndai Wunpawng Hkanan mungdan hpe i anhte ni shang madu lu na matu, anhte chye da ma ai lam daw manga hku na gaw, Karai Kasang a ga hpe madat ra ai. Karai Kasang gaw dai tengman ai lam re ai. Shi gaw tara dinghpring ai wa re hpe anhte n mai malap kau ai. Dai majaw, anhte nambat langai hku na gaw, Karai Kasang gaw tara dinghpring tengman ai lam re, shi kaw ahkaw ahkang yawng nga ai, shi yawng hpe dang di lu ai wa re, shi hpe kamsham ra na ngu hpe anhte ahkyak kaba hku shawng chye da mai ai. Nambat lahkawng hku nna gaw, anhte gumrawng gumtawng anhte n mai hkawm sa ai. Dai zawn zawn re byin na hkawm sa wa na nga jang gaw, tinang gat hkai ai hte maren dan la ai ten hta, kaja ai galaw jang, kaja ai hpe bai lu na, n kaja ai galaw jang, n kaja ai hpe bai lu la chye ai ngu hpe anhte ni gaw dum chye nga na matu ahkyak ai lam rai nga ai. Rai nna, anhte nambat 3 hku nna gaw, ndai Karai Kasang a ga hpe anhte madat ra na matu gaw ahkyak dit htum ai lam re ai. Anhte shi a ga hpe n madat ai nga jang gaw, ya myit dai na zawn zawn, marai langai mi a majaw e myu sha ting hpe hkra machyi ai hpa, anhte langai hkrai hpra mung madat mara ai sha hkawm sa jang gaw, tinang amyu kaw ma hkra machyi chye ai lam hpe, anhte galoi ma dum nga nna, tinang a myit masin kata hta n shut n shai na matu bang da ging nga ai law. Dai majaw, dai ni anhte hkam la lu na mungga gaw ndai hte re sai hku re ai. Ndai lam ndai hpe anhte yawng hkra hte yu nna, n-gun la let, hkan nang hkan san ga ngu na n-gun jaw let, dai ni na mungga hpe ndai hte kaw hpungdim dat nngai law. Yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya nga u ga.